Banyak orang-orang terjerumus atau membinasakan dirinya melewati salah pilih kawan. Ini nang paling banyak, pian. Salah pilih kawan berarti kita menjerumuskan agama kita. Karena Nabi menyebutkan, "Al-mar'u ala dini khalilih." Seseorang itu berdasarkan agama kawannya. Faktor kakawanan ini paling banyak mempengaruhi keadaan seseorang. Baik kawan secara langsung ataupun kawan kita lewat dunia maya. Ma, kawan di dunia maya ni banyak pada kawan nang langsung. Beh, nang di alam gaib nih. Maumpati saurang di TikTok belasan ribu, maumpati saurang di Instagram puluhan ribu misalnya. Itu kawan di dunia maya. Hati-hati, hati-hati. Gara-gara salah pilih kawan, bisa mauk jadinya. Kalau gara-gara sebotol minuman, ya paling ujungnya sempoyongan. Kalau gara-gara salah pilih kawan, bahaya banar, pian. Bahaya bujur. Jadi wajar mun ada orang batawasul, "Ya Tarim wahlaha, ya Tarim wahlaha." Wajar, karena orang-orang Tarim tu banyak jadi wali. Ada nini sangit, urang batawasul wan kuta Tarim. Baapa ja banyanyi, "Ya Tarim, ya Tarim." Jaka banyanyi lawan banua saurang, jar. Bukti kita cinta lawan banua. Salah tuh ai. Coba aku banyanyi, "Ya Kalua, ya Kalua." Apa nang kutawasuli di Kalua? Walinya barapa ikung, urang alimnya barapa ikung? Luput, mun kuta Tarim tu sambat kuta Tarim, uma handak satariman urang jadi wali di situ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib, para alim, para asatidzah, segenap tutuha-tutuha masyarakat, bil khusus yang kita hormati segenap pengelola atau pengurus Masjid Nurul Ibadah, yang kita hormati sahibul hajah, saudara-saudari dari Uniska yang menjadi wasilah berkumpulnya kita pada acara malam hari ini. Hadirin, hadirat yang ulun muliakan, yang mudah-mudahan semuanya yang hadir di sini dapat pandangan rahmat dari Allah. Berkumpulnya kita di tempat ini jadi penyebab Allah hapuskan dosa-dosa kita. Berkumpulnya kita di tempat ini jadi penyebab Allah percepat kabulnya hajat-hajat kita. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan izin Allah kita berada di dalam rumahnya yang mulia. Ketika kita masuk masjid, jangan lupa untuk menambah pundi-pundi pahala kita, yaitu dengan meniatkan iktikaf ada di dalamnya. Iktikaf yang hukumnya sunnah. Tapi bagi orang yang mengerti cara untuk memperbesar pahala, mungkin pahala iktikafnya bisa lebih ganal daripada orang biasa. Nah, makanya orang alim itu biasanya gawi sadikit, upah ganal. Orang alim tuh kaya itu inya. Karena inya alim, jadi inya mengerti selak beluk mangganalkan pahala tu inya mengerti. Gawiannya sama lawan urang, pahala balain. Kaya kita nih dudukan dalam masjid, niatnya iktikaf. Tapi mungkin rata-rata orang niat iktikafnya ini sunnat. Tapi orang nang alim, orang nang tahu cara mengganalkan pahala, inya bisa dapat pahala 70 kali lipat lebih besar daripada orang biasa. Caranya kaya apa? Dari luar tadi, inya banazar. Aku nazar, jarnya, baiktikaf di masjid ini salawas aku berada di dalamnya. Masuk inya ka masjid, langsung inya bayar nazar. Sahajaku iktikaf yang sudah dinazarkan fardu karena Allah Ta'ala. Maka sidin tadi dapat pahala fardu karena menunaikan nazar. Sedangkan orang biasa hanya dapat pahala sunnat. Antara sunnat lawan nang wajib 70 kali lipat bidanya. Nah, itu makanya jauh babida antara orang alim lawan babaya alim. Nah, Al-Quran jelas menyebut, "Qul hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun." Jelas kada sama antara orang alim lawan nang kada alim. Jelas banar pian. Jelas banar. Pahala balain kaya itu tah. Nah, makanya kita ni dituntut mun kawa jadi orang alim. Jangan putus nuntut ilmu. Sampai kapan pun, sampai akhir hayat, kita niat tetap handak nuntut ilmu. Sakira-kira kita mengerti di mana caranya untuk mangganalkan pahala. Gawiannya halus, pahalanya baganal. Tu alim, kuncinya tahu lawan ilmu. Banyu ni haja gin nah, balain mun urang pintar lawan nang kada pintar, balain. Mun wadah kami tu, Pak ai, banyu liding sateng 20 litar, itu harganya 5.000. Satu tank 20 litar, harganya 5.000. 5.000 ja. Murah. Sapa ada duit 5.000? Tapi lamun 20 litar ini diunjuk lawan urang pintar, itu bisa berubah harganya. Karena inya ada ilmu, ada kehebatan, ada kepintaran. Banyu tadi diolahnya, nang 20 liter itu dimasukkannya dalam mesin pensterilisasi air. Dikemasnya dalam satu wadah, botol misalnya, berukuran 20 mililiter. Berarti dari 20 liter bisa dapat 100 botol. Dijualnya sabotol 20 mililiter harganya 2.000. Kali 100, habis inya jual, berarti inya dapat 200.000. Modal cuma 5.000, berarti inya behujung 195.000. Kanapa yo bisa beda seperti itu? Karena banyu itu berada di tangan orang pintar, orang berilmu. Nah, belum lagi pian banyu nah harga 2.000 itu tadi, layau taka tangan orang alim. Guru, jah, tiupakan nang banyu. Huff, jar sidin. Sakali tiup 100.000. Kali 10 nang manyurung botol tu, sajuta. Bamodal 5.000 ah, 10 botol sajuta tuan guru dapat. Ayo, kanapa bisa nang kaya itu? Kuncinya ilmu. Sabarataan itu mamakai ilmu. Nah, jadi ujar Imam Syafi'i napa? "Man aradad dunya fa alaihi bil ilm." Siapa handak bahagia dunia, kuncinya pakai ilmu. "Wa man aradal akhirata fa alaihi bil ilm." Siapa handak bahagia akhirat, kuncinya pakai ilmu jua. "Wa man aradahuma fa alaihi bil ilm." Siapa handak bahagia dunia, bahagia akhirat, kuncinya pun pakai ilmu. Mudahan kita barataan katuju menuntut ilmu sampai akhir hayat, istiqomah nuntut ilmu. Amin ya rabbal alamin. Malam hari ini, Bapak Ibu, karena yang memiliki acara bubuhan Uniska, maka mereka memiliki tema tersendiri. Jakanya ulun kadada batitimaan, salayau muntung ulun eh. Tapi buhannya nih maulah tema. Jadi menchat, di chat tulisannya, "Kita ada temanya guru ai," jar. Jurang napa temanya? Kurang lebih kaya ini nah judulnya nih. Cintai diri sendiri sebelum mencintai orang lain. Kada paham ja aku buhannya nih maulah tema nang kaya itu tuh. Cintai diri sendiri sebelum mencintai orang lain, apakah maksudnya, kada tapi paham jua nah. Cintai diri sendiri sebelum mencintai orang lain. Ini multi paham, multi pemahaman. Macam-macam ai pemahamannya ngintu. Tapi ulun ingin lebih fokus kepada pemahaman yang ulun pahami dan kita rujukkan kepada hal yang berkaitan dengan agama. Tugas kita ini, ma'asyiral hadirin, memang harus cinta kepada diri kita. Bukti kita cinta kepada diri kita itu di antaranya dengan menjaga diri kita supaya tidak terjatuh kepada hal-hal yang membinasakan diri. Bersesuaian dengan firman Allah, "Wala tulqu biaidikum ilat tahlukah." Jangan pernah engkau lemparkan diri engkau kepada kebinasaan. "Wa ahsinu," tapi hendaknya engkau itu berbuat baik. "Innallaha yuhibbul muhsinin." Sesungguhnya Allah mencintai kepada orang-orang yang berbuat baik. Di antara bukti kita cinta lawan diri kita, menjaga jangan sampai kita ini terjerumus dalam kebinasaan. Baik kebinasaan yang membinasakan badan kita, maupun kebinasaan yang membinasakan agama kita. Ini paling penting dijaga. Yang membinasakan badan, misalnya, sudah tahu ada tadung mura, ngerti lah pian tadung mura, ular kobra, ular hitam. Tadung mura tu bawisa. Mun sudah tahu tadung mura tu bawisa, jangan diparaki. Ini kada, tadung mura ada disurungi batis. Nah jar, nyurungi, dipatoknya, itu ngarannya manimbai diri kepada kebinasaan. Haram hukumnya, karena jatuhnya membinasakan diri. Biar pakai bacaan gin, jangan ditantang. Kan jar guru rajin, siapa membaca jar di bait Burdah di pasal 8, "Wa man takun bi Rasulillahi nusratuhu in talqahul usdu fi ajamiha tajimi." Orang yang menjadikan Nabi Muhammad sebagai wasilah penolongnya, biar inya badiam di muhara sarang singa, singa kada wani mahantam. Jadi tu dinisbatkan ai lawan binatang buas nang lain. Siapa jar membaca itu di hadapan binatang buas, binatang buas kada pacang mahantamnya. Tapi diiringi pakai ikhtiar. Memang itu di muntung babacaan, jangan awak manantang. Ni, "Wa man takun bi Rasulillahi nusratuhu in talqahul usdu fi ajamiha tajimi." Nah, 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 tadung. Nah, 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 nah. Patok, patok, patok. Patoknya jua ai, mau hulut pang. Jangan kaya kaitu. Nah, jangan, sesuaikan ikhtiarnya. Oke, di muntung babacaan, ikhtiarnya napa? Sambil bejauh. Sambil bejauh, supaya jangan beparak lawan inya. Kaitu urang. Jangan bunyi manantang. Ada singa, singa ni kalaparan. Kita baca "Wa man takun" nintu, paraki lah. Jangan sambil bejauh. Kita ni makomnya lain nang kaya urang saleh, lain nang kaya Nabi Muhammad. Kalau Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuti'uhud dawab, binatang itu tunduk lawan Nabi, binatang yang peliharaan, nang macam onta, kambing, sapi, dan lain-lain, ataupun binatang buas, kada wani lawan Nabi Muhammad. Itu Nabi kita. Singa ibarat melihat Nabi, singa itu tunduk. Ular kada wani mahantam Nabi, malah ular itu merindukan kepada Nabi Muhammad. Kan kita ingat sejarah waktu Nabi handak hijrah, Nabi itu masuk ke Gua Sur selama kurang lebih 3 hari dalam Gua Sur bersama Sayyiduna Abu Bakar. Nang dipatok tadung di dalam guha itu batis Abu Bakar. Kada wani tadung mamatok batis Nabi, karena tadung sendiri merindukan kepada Nabi. Tadung tu mandangar habar bahwa ada sosok manusia yang sangat dicintai Allah, namanya Muhammad. Kayapa gerang, jar tadung, Muhammad ne? Jar Tuhan mamadahi, kaina inya ada masuk ka sini nah, ka Gua Sur ni inya ada masuk kaina, kuhadangi, jar tadung. Saking tadung tu handaknya melihat lawan Nabi Muhammad, badiam kada kamana-mana mahadangi Nabi Muhammad. Pas Nabi datang, malihat inya lawan Nabi Muhammad, Abu Bakar manukupi pakai batis. Napa pada sangit ha lalu inya. Ngini jurang, aku lawas dah mahadangi Nabi, awak datang nukupi, selesai patoknya ai lalu. Karena tadung itu handak melihat Nabi Muhammad. Kan ceritanya seperti itu. Tadung itu merindukan sosok Nabi Muhammad. Kita kada kaya Nabi Muhammad. Kita kada kaya Nabi Muhammad. Ada pernah diceritakan Habib Umar bin Hafiz. Habib Umar bin Hafiz itu beliau, insya Allah mudah-mudahan beliau jadi datang ke Indonesia bulan November. Mudah-mudahan jadi. Jar Habib Nabil Al-Musawa, ini kabar setengah gembira. Bukan kabar gembira, setengah gembira. Kenapa dikatakan setengah gembira? Ya bisa jadi, bisa jua kada. Habib Umar akan datang bulan November ke Indonesia dalam rangka mendoakan Indonesia. Bil khusus ketika kita sudah ini, hari ini memiliki presiden baru, Bapak Prabowo dengan wakil beliau yaitu Mas Gibran. Alhamdulillah, mudah-mudahan sidin bisa menjalankan amanah ini, ditolong oleh Allah, jadi wasilah sidin berdua bisa mensejahterakan rakyat Indonesia. Pernah diceritakan Habib Umar itu, sidin ke Afrika. Rancak Habib Umar tu ke Afrika. Kan di Afrika ni banyak singa lo. Singa nang ganas-ganas, nang wani mauntal ka urang. Tapi ternyata jar singa itu jinak di hadapan Habib Umar. Bahkan ada yang menyebut ketika singa itu berisyarat mangatok kaca mobil Habib Umar, Habib Umar manurunakan. Trek, diturunakan. Sopir ni takutan dah. Loko Habib Umar ditingasnya. Tapi kada, ternyata singa itu mengetuk seakan-akan handak besalaman lawan sidin. Disalami oleh Habib Umar. Singa itu padahal kelaparan. Ada pisang dalam mobil, ya singa dibari sidin pisang. Kada suah tadangar sepanjang sejarah singa makan pisang. Kada suah. Mun warik ada makan pisang. Singa kada suah. Ya supir haja bingung. Sampai jar polisi nang mairingi sidin tu langsung masuk Islam. Kenapa? Melihat kejadian aneh seperti itu. Ada pernah ceritanya seperti itu. Jadi, sebagai bentuk kita mencintai diri kita, kita hindarkan diri kita daripada kebinasaan. Ada binatang buas, pinggir. Sama di jalan raya. Kalau kita melihat ada mobil, ada sepeda motor, ada orang lagi laju-lajunya, jangan dong menyeberang jalan. Itu ngarannya bunuh diri. Melihat mobil laju aja, nya kuhalangi ai, mantis kajian, bungul. Jangan begitu. Itu nyata-nyata membinasakan diri ngarannya. Kalau kita seperti itu, berarti kita kada cinta dengan diri kita. Cintailah diri kita, cintai diri kita. Jangan sampai kita membinasakan diri. Nah, ini membinasakan secara zahir badan kita. Ataupun membinasakan dengan hal-hal yang lain. Maaf, semisal tidak menjaga pantangan, itu membinasakan diri jua. Sudah tahu dokter mamadahi pian jangan makan gula, pian jangan makan nang ini, nang ini, tatap mamakan, membinasakan diri ngarannya. Jangan, jangan seperti itu. Karena papantang itu sangat penting. Apa yang menurut ahlinya itu harus dihindari, maka kita hindari. Bahkan fatwa dari dokter itu bisa menjadi salah satu hukum fikih. Yalah, fikih toh, coba kita lihat. Orang batayamum dibolehkan di antaranya karena ada fatwa dokter. Jar dokter, pian kada boleh kana banyu. Bila kana banyu, pian lambat ampih. Kalau dokter memfatwakan seperti itu, hukum fikih berbicara, orang ini dilarang beudu, maka harus diganti dengan tayamum. Hukum berbicara ketika ada larangan dari dokter. Ujar dokter, pian bila kana banyu bisa mati. Makinnya ai kada boleh beudu. Bila kana banyu bisa mati. Nah, makinnya ai kada tayamum, Bang. Nah, maka jangan kita membiasakan diri kita. Sudah tahu itu dilarang, jangan dilanggar. Nah, itu tuh harusnya kita seperti itu demi membuktikan bahwa kita ini cinta kepada diri kita. Termasuk hal membinasakan kepada diri. Ampun maaf, bagi orang yang sudah suami istri, di antara hal yang bisa membinasakan diri, talalu banyak berhubungan badan. Itu membinasakan diri. Talalu banyak. Amun sakali sahari itu masih normal. Tiap hari kada apa-apa ai. Tapi saran kita, seminggu itu harus ada parai. Sekali kah parainya? Jangan manitir hari-hari. Karena untuk mengisi air itu tuh lapahnya minta ampun, pian. Mengisi nang tenaga itu tuh lapah itu. Kaluarnya banyu itu melebihi lapahnya daripada kaluar darah. Karena banyu itu tuh semuaan tercampur di situ. Makanya jangan sampai balabihan lah, ingatakan tak? Jangan sampai balabihan. Mun dalam kitab itu paling minim jangan sampai kurang dalam 4 hari sekali. Berarti kita simpulkan aja seminggu paling kada dua kali. Itu paling rendah. Mun handak nambah boleh ai, tapi harus ada parai sehari barang parai. Jangan hari-hari, jangan. Apalagi sehari tiga sudah, mantap hari-hari, berarti seminggu 21. Nah, ini biar pacang maulah awak kuyuh, pacang maulah awak lamah. Dan itu termasuk membinasakan diri. Di antara efek yang dikeluarkan, satu, kapala langsung mengeluarkan uban. Karena kebanyakan itu, kapala langsung uban. Habis itu nang kedua, awak loyo, kada sehat lagi. Nah, itu hati-hati lah. Ini dalam masalah zahir. Atau membinasakan diri di dalam agama. Orang ini membinasakan dirinya yang berkaitan dengan agama. Contoh, sengaja orang ini meninggalkan sembahyang lima waktu. Sengaja. Ini berarti menjerumuskan diri kepada kebinasaan. Kenapa Allah menyediakan jalan keselamatan, eh kita malah kada mau diselamatkan? Sembahyang lima waktu tuh perhatikan. Perhatikan bujur-bujur. Kalaupun harus talambat, niat dong dalam hati kita, qasad dalam hati kita. Ya Allah, ulun handak ai manggawi sembahyang ini dan ulun bertekad manggawi sembahyang ini dalam waktunya. Kada takaluar, walaupun tadudi sedikit misalnya. Harus kita ada qasad seperti itu. Jar Datu Kalampayan dalam kitab Sabilal, wajib qasad dalam hati kita untuk melaksanakan sholat di dalam waktunya. Kalau misal kita ini memang tatunda sedikit. Orang sudah adzan, tapi kita nih kenapakah ada nang artinya mengharuskan talambat sembahyang, diqasad dalam hati nih. Ulun sembahyang ai di dalam waktunya. Sakira-kira kita ini jangan sampai melalaikan sembahyang. Nah, makanya kalau kita jamak takhir, kita wajib maandak niat mentakhirkan sholat di waktu nang pertama. Jaka manggawi maghrib tuh kena di waktu isya, pas waktu maghrib datang, kaina maghrib nih ulun gawi di waktu isya. Wajib seperti itu. Sakira-kira jangan sampai ada maksud untuk meninggalkan sholat. Karena bila meninggalkan sholat, berarti membinasakan diri. Nah, selanjutnya, dalam hal agama ini, banyak orang-orang terjerumus atau membinasakan dirinya melewati salah pilih kawan. Ini nang paling banyak, pian. Salah pilih kawan berarti kita menjerumuskan agama kita. Karena Nabi menyebutkan, "Al-mar'u ala dini khalilih." Seseorang itu berdasarkan agama kawannya. Faktor kakawanan ini paling banyak mempengaruhi keadaan seseorang. Pian mungkin bisa menemukan ada orang yang memiliki abahnya orang saleh, mamanya orang ahli ibadah. Kalau kita melihat dari mama dan abahnya ini, berarti anaknya ini pacang jadi orang baik. Tapi ternyata kada. Abahnya orang baik, mamanya orang baik, ternyata anaknya orang kada baik. Diusut, apa kesalahannya? Ternyata anak ini salah pilih kawan. Takawan lawan nang mauntal kacubung saban malam. Akhirnya bisa mabuk. Mauntal kacubung sidin. Han, ada nang Baygon nang dimakan. Baygon ditumbuk-tumbuk, kahakunan. Hakun babuihan muntung. Salah pilih kawan, bahaya. Makanya agama kita itu bisa binasa gara-gara salah pilih kawan. Makanya hati-hati pian, hati-hati. Kawan ini sangat mempengaruhi kepada keadaan kita. Sangat mempengaruhi. Baik kawan secara langsung ataupun kawan kita lewat dunia maya. Ma kawan di dunia maya ni banyak pada kawan nang langsung. Beh, nang di alam gaib nih. Maumpati saurang di TikTok belasan ribu, maumpati saurang di Instagram puluhan ribu misalnya. Itu kawan di dunia maya. Hati-hati, hati-hati. Gara-gara salah pilih kawan, bisa mauk jadinya. Kalau gara-gara sebotol minuman, ya paling ujungnya sempoyongan. Kalau gara-gara salah pilih kawan, bahaya banar pian. Bahaya bujur. Sampai-sampai itulah Imam Abdurrahman Assegaf. Imam Abdurrahman Assegaf ini makomnya ada di Zambal. Zambal, tahu lah pian lah Zambal? Zambal tu andakannya di Kota Tarim. Jadi ada pemakaman wali yang sangat besar, yang dikatakan puluhan ribu di situ dimakamkan wali. Pada zaman Imam Segaf aja di situ kutubnya 80 ikung nang bakubur di situ. Itu zaman Imam Segaf, kutubnya 80. Apalagi sampai wahini, mungkin berapa kutubnya di sana, di pemakaman Zambal. Bahkan di situ tuh ada makom, kalau tidak salah namanya Muhammad bin Ahmad Ba'isa. Sidin itu terkenal kalamnya. Siapa aja sidin datang ke Zambal, berdoa di makomku, tapi kada kabul, padahkan aku anak zina. Bila ikam berdoa di makomku kada kabul, padahkan aku anak zina, jar sidin. Jadi kami bila datangan ke Zambal tu, bah tuntung ziarah Faqih Muqaddam, menguliling ziarah nang lain, paampihannya tu kena pasti ta beziarah ke situ ta. Nah, Syekh, pian nyambat Syekh ai. Bilanya kada kabul, berarti pian anak zina. Pokoknya kami hadangi kabulnya. Wah, kaya itu tuh model menumpalak sidin tuh berdoa kaya itu. Masya Allah lah tuh di Kota Tarim sana. Jadi wajar mun ada orang bertawasul, "Ya Tarim wahlaha, ya Tarim wahlaha." Wajar karena orang-orang Tarim tuh banyak jadi wali. Ada nini sangit, orang bertawasul wan Kota Tarim. Bapa aja benyanyi, "Ya Tarim, ya Tarim." Jaka benyanyi lawan banua saurang jar. Bukti kita cinta lawan banua. Salah tuh hai. Coba aku benyanyi, "Ya Kalua, ya Kalua." Apa nang kutawasuli di Kalua? Walinya berapa ikong, orang alimnya berapa ikong? Luput, mun Kota Tarim tu sambat Kota Tarim, uma handak satariman orang menjadi wali di situ. Karena berkat doa Abu Bakar Siddiq, kaitu nya mau pang dihirii. Orang anu jar, apa inya menyambat banua sorang aja jar kaitu. Orang ya Tarim tu dirobah jar jadi ya Jatim kah jar, atau ya apa kah kaitu nah. Han, itu inya tu nang kaitu ta. Kurang gawian. Kurang gawian. Tapi banyak hana maumpati leh. Aneh jua orang-orang nang kaitu ta. Aneh jua. Akhir zaman, akhir zaman, akhir zaman. Ulama kada barataan lurus, ada nang bengkok. Ulama-ulama nang menjadi penyambung lisannya Dajjal, sehingga mereka ini memprovokasi, membawai urang kepada jalan nang kada baik. Merekalah yang memecah belah umat. Itu ulama-ulama penyambung lisan Dajjal, bukan penyambung lisan Nabi. Jadi, ujar Imam Segaf menyebutkan, Imam Abdurrahman Segaf, kata beliau, "Kun ibna zamanik. Jadilah engkau itu anak pada masamu. Anak di mana zaman ikam badiam, ikam jadi ja anak zaman itu. Artinya jadi penduduk saat itu tuh, jadikan aja dirimu bujur-bujur. Masa anum nikmati, masa tuha nikmati, jar sidin tadi, syubbanul yaum wa rijalun ghad. Hari ini anak muda, esok jadi orang tuha. Syubbanul yaum wa rijalun ghad. Hari ini anak muda masih, esok-esok jadi orang tuha. Nikmati, kita jadi aja anak zaman itu, jadi aja. Tapi ada akhlak yang harus kita pakai. Fa in ra'aita, jikalau engkau melihat ahlahu, jikalau engkau melihat penduduk di zaman itu, dhi'aban, jikalau engkau melihat penduduk zaman itu seperti serigala, fala takun dha'nan, ikam jangan jadi kambing. Ya'kuluk, niscaya mereka akan memakan ikam. Kalau ikam melihat penduduk pada saat itu rata-rata kalakuannya kaya sarigala, ikam jangan jadi kambing, kena ikam dimakan urang, jar sidin. Sebaliknya, wa in ra'aitahum, jikalau ikam melihat penduduk pada masa itu, dha'natan, mereka menjadi kambing, fala takun dhi'aban, janganlah ikam jadi sarigala. Ta'kuluhum, kaina ikam nang memakan mereka pulang. Pahamlah pian dari kata-kata sidin? Hiduplah ikam di zaman ikam. Bila ikam melihat penduduk setempat, orangnya bakalakuan kaya sarigala, ikam jangan jadi kambing. Kaina ikam dihina orang, kaina ikam disakiti orang, kaina ikam ditekan orang, kaina ikam diintimidasi orang. Maka bila orang jadi serigala, ayo kita tegak. Ayo kita tegak, luruskan agar mereka tidak bersifat seperti serigala. Kita harus jadi seperti itu, jangan kita jadi kambing. Melihat orang ganas-ganas, kita jadi kambing, hantam urang. Bila melihat penduduk setempat tu pina jaga-jagau, kita jagau jua. Kalau perlu kelebihan kita jagau pada inya. Tapi jagaunya kita baadab. Kaya itu. Urang rata-rata bisa main kuntau, kita kuasai barataan. Kuntau bisa, judo bisa, karate bisa. Napa lagi ta? Silat bisa, napa lagi? Taekwondo bisa, atau nang baguru lawan Ip Man. No. Tangan, habis mati musuh pakai tangan aja. Orang yang bisa main kuntau, kita barataan bisa. Kita harus seperti itu. Tapi kebisaan kita itu digunakan untuk kebaikan. Orang rami-rami pada taguh, tahan ditimpas, tahan disuduk, tahan disinso, tapi kada tahan puasa. Amun orang taguh-taguh nang kaya itu, ya kita isii jua dong paparutan kita. Melihat orang pada taguh-taguh, isii paparutan kita. Sakira-kira kita jangan jadi bulan-bulanan urang. Amun orang pada bengis barataan, kita lamah, kita nang jadi bulan-bulanan orang. Jangan kaya itu. Agama tidak mengajarkan seperti itu. Kalau kita jadi bulan-bulanan orang, berdiri dong, bela diri. Pertahankan harga diri kita. Jangan sampai orang lain menginjak-injak harga diri kita. Kaya itu. Itu ajaran daripada salaf kita. Tapi bukan berarti bila kita paharatnya, kita nah handak menguasai orang. Kada nang kaya itu. Nah, kita gunakan baik-baik tah. Tapi jar sidin, bila ikam malihat penduduk setempat lemah, kayanya kambing barataan, ikam jangan jadi sarigala. Kaina ikam nang tukang makani urang. Paham lah pian? Amun malihat masyarakat itu lemah, jangan dong masyarakat itu dimanfaatkan. Ni mentang-mentang malihat masyarakat kadada daya upaya, masyarakat itu lemah, masyarakat kada kawa malawan, sakahandak. Itu tuh sudah terjadi di Indonesia pada zaman penjajahan bahari. Rakyat Indonesia ni lemah bahari, ditindas oleh bubuhan kumpeni, bubuhan penjajah tuh, buhan Belanda. Maka kaki tangan Belanda ni urang banua jua, nang kapala dua nih. Bahaya banar nih. Nah, artinya sabalah umpat, sabalah umpat. Mbahanu ada umpat urang Indonesia, mbahanu gabung lawan kumpeni Belanda. Ini pengkhianat bangsa nih, nek. Banyak nih, nek. Bahari dicontohakan tuh. Nah, makanya alhamdulillah lalu ada nang artinya tegak, nang melawan kaya itu tuh. Karena inya kawa aja malawan sarigala nang semena-mena nih. Kawa aja inya malawan nih. Inya kada mau jadi kambing, inya malawan. Kalau orang sarigala, inya jadi singa. Tapi dengan tujuan menundukkan sarigala sakira jangan mahantam kambing tarus. Ya, nang lalu datang tuh bubuhan Jaka Sembung bahari. Biri Prima tuh lawan Arpin Bangun bahari. Itu kan malawan nih penjajah kisahnya. Kisahnya tuh. Siapa nang kawa aja membawa kepala Jaka Sembung dapat emas. Kaya itu kan bahari itu. Sama nang artinya Jaka Suara bahari. Kan kaya itu Jaka Suara, Haji Abdullah bahari. Oh, sampai pagat tangan Simon bahari ditatak Haji Abdullah. Ada gegempeng kan? Film Jaka Suara, Jaka Sembung, Jaka-Jakaan tuh. Tuh anu zaman Belanda lo kisahnya. Karena saat itu tuh semena-mena banar. Masyarakat nih lemah kaya kambing, tiba-tiba ada nang jadi sarigala. Itu harus ditaklukkan itu. Nah, kita dipasani oleh salaf kita, mun malihat orang pada lamah kada berdaya, kita jangan sampai menindas mereka. Belajar hidup itu, Bapak Ibu, merasa prihatin dengan orang lain. Jangan mentang-mentang kita punya kuasa, jangan mentang-mentang kita punya jabatan, jangan mentang-mentang kita punya pengikut banyak, jangan mentang-mentang kita punya wibawa, sakahandak saurang. Jangan. Ingat, andika pacang mati jua. Sajagau-jagaunya tatap mati. Jangan sombong. Bapa hidup ni sombong? Alim, jangan sombong. Masih ada yang lebih alim daripada ikam. Siapa nang alim pada ikam? Guru ikam. Masa ikam mangaku alim pada guru ikam? Biar ikam terkenal, biar ikam dikenal orang seluruh dunia, tetap ikam kada alim. Guru ikam nang maalimakan ikam. Wasilahnya, jangan sombong. Wa fauqa kulli dzi ilmin alim. Di atas nang memiliki ilmu masih ada nang lebih alim. Jangan sombong. Sugih, jangan sombong. Jangan agak muha. Ukur kasugihan sorang. Mana sugihnya lawan Nabi Sulaiman? Jangan artinya wan Nabi Sulaiman, wan Haji Ciut. Ukur kasugihan pian wan Haji Ciut. Sadar kada tasugih Haji Ciut pada sorang? Berarti mun tasugih Haji Ciut pada sorang, berarti sorang ni liut ngarannya. Kada kawa malawani sidin. Jangan sombong. Bungas, jangan sombong. Jangan marasa harat. Mentang-mentang bungas orang lain dianggap jelek sabarataan. Jangan, di atas ikam nang bungas masih ada nang lebih bungas. Apalagi wayah ini banyak banar binian bungas wahini pakai filter. Bungasnya pakai filter. Ya Allah, sakali tatamu hirang urangnya. Uma di TikTok mancarunung muha. Iih, makanya hati-hatilah lalakian nih, handak bedatang, bedatang bujur-bujur, itihi muhanya bujur-bujur. Karena nang di HP itu tidak seperti pada dunia nyata. Bisa jadi HP itu hanya tipuan belaka. Maka Anda jangan terkecoh dengan pemandangan sesaat. Cek dulu sebelum Anda memastikan untuk melamarnya. Kalau ku manyasal, banyak nang kaya itu. Ada nang rahatan siaran langsung, kada ingat masang filter. Biar siaran, takurucut muha, biar pasang filter, kancang muhanya. Aduh, urang wahini ya, kada kawa kada bafilter hidup lah. Ya Allah, bahari filter tuh anu haja nih, anuan roko, kampas roko tuh filter bahari. Wahini filter, ya Allah, sampai ka muha-muha difilter. Kada kawa ai lah zamannya pang. Zamannya pang, makanya itihi bujur-bujur. Nang jagau, nang wani, jangan sombong. Masih ada nang lebih jagau daripada kita. Taguh, tahan segala macam, jangan sombong. Bisa ada nang lebih kuat daripada kita. Ya lah, ada loko kisah nang urang batutukar guringan kada mau bayar. Tahu isi ja. Bakwan, pisang goreng, sampai 20 biji, jar tukang jual, 40.000. Kamu tidak kenal siapa saya? Sajagat raya ini kenal dengan saya. Kamu tidak kenal? Set, maambilakan lading. Wah, kada pagat, kada badarah. Wah, gantal di tangan, kada badarah. Gantal di muha, noh, kada badarah. Oh, saya tidak kenal, jar tukang penjual. Tetap bayar. Kamu mau saya selesaikan, tetap bayar. Di anu sidin, dibalas sidin. Sidin manyanga bakwan kada pakai susuduk rinjing lagi. Pakai tangan langsung balik. Oh. Tamuas pulang pakai minyak lamak nang panas tu nah. Kamu masih mau melawan saya, jar sidin. Oke, kalau kamu pisau nggak luka, tapi kalau saya siram pakai minyak mendidih, apa kamu sanggup? Ampun, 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 saya bayar aja. Han hapuk muha. Hanyar itu, makanya jangan sombong hidup tuh. Jangan sombong. Banyak pengikut, jangan sombong. Banyak pengikut, jangan sombong. Fir'aun banyak pengikutnya. Akhirnya matinya kada baik. Naudzubillah min dzalik, jangan sombong. Mentang-mentang banyak pendukung, artinya lalu handak sombong, jangan. Kalau Allah ingin membalikkan, semuanya bisa terjadi. Jangan sombong, jangan sampai terjadi kesombongan itu. Pangabulan banar doa, lalu sombong, jangan. Ingatlah pian kisah Bal'am bin Ba'ura. Bal'am bin Ba'ura itu hidup sajaman wan Nabi Musa. Bal'am bin Ba'ura ini termasuk orang yang dapat Ismullahil A'zam. Urang manusia tu bila dapat Ismullahil A'zam, apa nang disambatnya pasti kabul. Bal'am ini termasuk orang yang dapat Ismullahil A'zam. Tapi dengan pangabulannya itu berdoa, inya merasa sombong daripada Nabi Musa. Sampai inya mendoakan kecelakaan untuk Nabi Musa. Ketika inya mendoakan Nabi Musa celaka, maka pangkatnya dicabut oleh Allah. Bal'am bin Ba'ura pun akhirnya matinya su'ul khatimah. Padahal wali itu kisahnya tuh. Tapi wani mendoakan Nabi kecelakaan. Makanya hati-hati tuh. Jangan sampai kita ini sombong. Kita didik diri kita supaya jangan merasa harat daripada orang lain. Nah, jadi dalam hal kita mencintai diri kita ini, paling penting banar, paling penting banar kita perhatikan lawan siapa kita berkawan, supaya jangan sampai kita membinasakan kepada diri kita. Ketika kita sudah cinta kepada diri kita, yang tema tadi hanya mencintai orang lain. Betulkan dulu diri kita, jaga bujur-bujur diri kita, lalu kita boleh mencintai orang lain. Maksud mencintai orang lain, ya mungkin ingin menjadikan orang lain itu sebagai pasangan, ingin menjadikan orang lain itu sebagai saudara misalnya. Ya kita memang disuruh mencintai, cuman ada saatnya kita memperhatikan diri kita, ada saatnya kita memperhatikan orang lain. Jangan sampai kita kada memperhatikan sama sekali, jangan sampai. Termasuk nih yang paling banyak maulah, bisa dikatakan tidak mencintai diri itu ibu-ibu. Kalau ibu-ibu zaman sekarang itu paling banyak kada mencintai diri sendiri. Dalam hal apa? Ibu-ibu wayah ini banyak nang kada syukur, berani merubah ciptaan Allah. Kaning digundul habis. Itu orang kada cinta lawan diri. Allah maulahakan kaning, Bu ai, itu gasan dijaga, bukan dirubah. Pian manggundul itu dilaknat. Nang minta gundul dilaknat, nang manggundulakan dilaknat. Bagusnya kaning ulahan Tuhan sesuai dengan ciri takdir masing-masing. Semua nang di awak kita ni ada takdir nang kita bawa, ciri-ciri. Bila orang bakaning nang kaya ini, cirinya nang kaya ini, orang barambut kaya ini, ciri-cirinya nang kaya ini, ya dirubahnya. Uma, kaning habis digundul, rek gundul, ganti pakai spidol. Nah, jangan, jangan marapiakan, ayu ai, manggundul haram. Banyak tu binian nang kada cinta wan diri sendiri wahini, membinasakan diri ngarannya. Hakun ja badusa, kada papa, asal bungas jar. Tu kada pintar. Kada pintar nintu. Orang nang alami, nang alami tu lebih bagus. Minta maaf pulah. Mun hidung tu sudah kaya kaitu, jangan dipasangi macam-macam. Ni hidung diandaki nang tangkir lah, apa-apa ditangki-tangkir. Baapa nang kaitu? Syukuri pang. Ulahan Allah lebih nyaman daripada ulahan manusia. Dan itu sudah dibuktikan. Ya Allah, Ada orang nang saraba palsu, saraba palsu. Hidung palsu, pipi palsu, di dada palsu, di balakang palsu, saraba palsu. Maka nang palsu ni jar bila batunduk asa lului hidung. Coba mun ulahan Allah Ta'ala batunduk, kadada ai lului-lului. Munnya bahingus, hingusnya ai nang lului. Amun hidungnya kada. Kanapa gerang kita ni handak baubah-ubah? Jangan terlalu obsesi menjadi orang cantik tapi sampai melanggar aturan Allah. Jangan kaya kaitu. Hakun aja babuang-buang duit puluhan juta, belasan juta, asal cantik, tapi murka Tuhan didapat. Jangan, Bu ai, rami nang alami ja. Alami. Ulun bisi bini alami barataan. Kadada nang palsunya. Ada nang madahakan kaning bini ulun tu basulam. Dada, minta maaf haja. Kaning bini ulun tu memang tabal. Basulam ja padahakan urang. Basulam kah pian, Bu, jar. Spill dong keningnya. Nah, inya menspillkan. Nah, jarnya. Set, dijapainya. Han, buat urang dasar asli bawaan dalam parut kayapa? Dipadahkan basulam, aneh. Ih. Mun ulun, Bu ai, jujur ja, ulun kada katuju nang palsu tu. Ulun katuju nang asli, karena nang asli tu lebih nyaman. Kada aasaan, Bu ai, handak napa-napa tu kada aasaan. Amun nang palsu mangayakan bangat. Hidung palsu, luku pacul diciumi. Lah, Bu lah, nang mana sudah-sudah, tobatlah. Sudah, Guru ai, tagundul kaning, aja sudah, hidupakan baasa, jangan lagi diulangi. Tobat pian wan Allah Ta'ala. Lah, mudahan ai tasinggung nah. Kada mun kada disampaiakannya kaya itu jua makin banar. Tampil cantik tu silahkan, tapi ingat jangan melanggar aturan Allah. Kaya itu urang. Coba cantik tu yang asli-asli ja, elegan, kelihatannya tu apa? Bagus banar, tampilannya tu baik, sederhana tapi bagus. Kaya itu urang, kadada nang palsu-palsu. Ulun ini kada handak ubah hidung satumat ai. Tapi ulun kada handak sadar disariki Tuhan, baubah-ubah. Biar am kaya ini sudah. Mun ulun ni mamancungi hidung, kada bungas lagi ulun, Bu ai. Tabungas nang ada ni. Ni kada sombong kada pang. Coba ja ulun mancungi hidung ulun, hilang aura muhanya. Kada bungas lagi. Coba ha. Mancungi ja, hilang tu. Bungas hidung nang kaya ini. Ulun kada supan kada, bawaan mulai dalam parut. Tapi hidung ulun ni bujur kaya ini lamah banar nah. Lamah, kaya kada batulang hidung. Lamah. Makanya bini ulun katuju manjapai nah, jar. Japainya. Inya lamah, inya rajin hidung lalakian karas lo, sapalih. Ada nang karas bangat hidung. Hidung ulun ni kada, kawa dilipat-lipat. Saking lamahnya. Han, disyukuri Tuhan mambari nang kaya itu. Itu ada pancirian masing-masing. Jangan dirubah-rubah lah. Mentang-mentang artinya, anu, garis tangan pinanya sial, lu diubah ha, dioperasi, garisnya dialih. Kada mau pang nang kaya itu tu. Nya garis kita ni sudah ada garisannya. Ada orang tu garis tangannya kana garis matahari, ada garis emas, ada garis bintang. Pembawaannya masing-masing. Nah, salah satu ciri urang bauntung tu, Bu ai, jar urang nang ahli nih mambaca garis tangan. Ciri urang bauntung tu, jar nih, pagalangan ini galangnya tiga. Bila kita sebelah kiri, sebelah kiri. Bila galangnya tiga tu ciri urang bauntung. Nah. Satu, dua, tiga. Ulun tiga pang. Ulun tiga galangnya. Ah, berarti ciri urang bauntung lo. Nah. Nya ada nang dua. Ada nang dua. Amun ampat leh. Banyak banar leh. Ya Allah. Bilanya tiga bae galangnya, insya Allah jar, insya Allah. Ciri urang bauntung jar. Munnya kurang tu, kurang tahu pang. Munnya labihan, dah tahu jua. Ulun malihati ampun ulun eh. Kada tapi nang mau kada. Bilang ini ja, Bu ai, dikacak ja. Nah, kacak itu. Itungi garisnya mulai bawah kalingking. Bila garisnya tu dua, berarti kawin dua kali. cirinya sininya. Bilanya tiga, berarti tiga kali kawin berarti. Genggam ja tangan kiwa masing-masing tu nah. Garisnya berputingnya lain-lain, Tuhan maulahakan tu mau sama pang. Ada nang kada begaris guru aja, berarti kada kawin-kawin toh. Ah, ngaran garis sebelum tantu jua bujur. Wallahu a'lam lah, wallahu a'lam kaitu nah. Nya ada orang nang ahli membaca garis-garis tangan tu kan ada. Sebagian kita orang Islam ada nang diberi hikmah. Lalu akhirnya inya memahami, oh orang ni kaya kaini, orang ni nang kaini, orang ni lemah lembut sifatnya, orang ni kasar, orang ni kaini kaini. Inya ada nang tahu tuh di garis tangan andakannya. Sama orang katurunan kerajaan tuh jar. Biasanya orang katurunan kerajaan di talapak tangan kirinya tuh ada garis kaya huruf X. Entah di mana garisnya tuh biasanya di tengah-tengah tapi membentuk huruf X. Jarang ada mun dasar kada katurunan kerajaan, jarang ada X. Tapi bila katurunan kerajaan jar rancak pakai X tangahannya. Nah tuh jangan diulah-ulah, timbul dioperasi garisnya disasampukakan kaitu. Jangan, jangan. Nya nah asli pembawaan dalam parut. Itu nang takdir masing-masing tu lah. Mbah pian mau handak malihati manusia ni lah dari ilmu prasangka nang di kitab tah, kita takurihing sorangan. Munnya bujur, cuma kabanyakan bujur tah, jarang meleset. Bila urang tulak kaning nang kaini jar bentuknya, panciriannya nang kaini jar. Jadi mun saurang hapal nang kaitu, malihat muha urang asa takurihing ja. Bah, urang ni nang kaini nih, kada kawa dapat duit banyak lalu handak kada bagawi ai. Bila ada duit banyak tuh habisakan dulu duit, hanyar bagawi pulang. Ada urang nang kaitu sifatnya tah. Nah, ingatakan pulang, jangan sampai menjerumuskan diri kepada kebinasaan nang maulah pian itu dimurkai oleh Allah. Dengan cara apa tadi? Maubah-ubah ciptaan Allah. Jangan. Lamunnya memang aib, ayu ai dirubah, kada apa-apa. Minta maaf. Nang kaya urang bibir sumbing. Bibir sumbing, lalu dioperasi. Ada daging dari mana ditempelkan di sini. Nah, itu kada apa-apa karena maulah supaya jangan aib. Ada ini kada, muha standar, bagus dah. Bagus dah muha kaya itu. Ya diotak-atik. Han, Bu. Lah, Bu lah. Jangan, Bu ai. Bungas itu boleh, tapi bungas yang tetap aslinya haja. Dijaga ciptaan Allah, jangan sampai melanggar aturan Allah. Nah, jadi cintai diri kita. Cintai diri kita, cintai pula orang lain. Mencintai orang lain dengan cara seperti kita bisa prihatin. Prihatin merasakan apa yang dirasakan oleh diri kita. Orang tuh misalnya kada makan, kita bisa merasakan. Kaya apa rasanya orang kada makan. Makanya jar ulun rajin, ayo pang kita bajalan tangah malam tuh nah. Kita nih hidup di kota besar. Ayo kita bajalan di tangah malam. Itu banyak orang-orang yang masih membutuhkan sesuap nasi di tengah malam. Minta maaf, minta maaf. Jakanya tangah malam tuh bajualan nasi goreng, bajualan jamu, masih mungkin ada orang nukar. Ampun maaf, ini bukan menyambat napa-napa, hanya sekedar kita untuk berpikir. Ini sidin tangah malam bajualan balon. Siapa di tangah malam nah handak nukar balon? Tengah malam, jam 12, jam 1, jam 2, masih bajualan balon. Kalau kita bisa merasakan kaya apa nang dirasakan sidin, singgahi dong. Kalau kita tatamu, kebelujuran lewat, singgahi. Berapa paman harganya balon? 10.000. Itu ada berapa? 20. Ulun borong semuanya. Unjuki 200.000. Biar sidin cepat guring. Itu jamnya orang guring. Sidin masih mencari sesuap nasi dengan jualan yang kemungkinan besar tengah malam orang kada perlu itu. Belajarlah kita membeli walaupun tidak perlu. Kita membeli karena prihatin, kaya apa sidin. Kita nyaman guring, sidin kaya apa? Coba belajar kaya itu. Sesekali diborong, walaupun kita tidak perlu, buat dalam mobil kita balonnya. Subuh isuk, bawa ke sekolahan TK, bagiakan. Kaya itu, belajar membeli sekalipun tidak perlu, ma'asyiral hadirin. Itu di Jawa pernah dilakukan gawian seperti ini. Seorang wali besar, Al-Habib Husain bin Hadi Al-Hamid. Habib Husain Brani sambatannya. Makom sidin ada di Brani Kulon. Beliau ini kawan akrab Habib Soleh Tanggul. Apa amalan sidin? Amalan Habib Husain Brani, bila sidin ka pasar itu turunnya di jam-jam urang parak tutup. Urang bajualan sayur nih di daerah nang parak kecamatannya situ dari rumah sidin. Karena sidin ke pasar. Itihi sidin jam 10, jam 11. Tuh urang handak naikan lo jualan sayur. Masih banyak nang kada payu. Aku borong, jar sidin. Borong sidin, sidin kada parlu tapi manukar demi manyamanakan nang bajual. Imbah ditukari sidin, bagi-bagi sidin, jadi wali pian. Kaya itu tah. Makanya kita miris hati melihat. Jadi kadang-kadang tuh bukan kita sombong. Bukan kita sombong. Dan kita biasanya manggawi itu tuh kadada jua nang mangamera. Kalau pang artinya di kamera bakurinah, kada. Lewat singgahi. Kadang bawa nasi bakurinah bagi tengah malam di pinggir jalan. Kadang yang kita miris melihatnya, lawan anak sidin nang halus tengah malam masih bajualan. Nang bajualan pun maaf, balon tadi. Kadang gulali kita borong, masukkan dalam mobil. Padahal kita nih kada perlu gulali, bahingusan pian. Bahimat makan gulali. Tapi kan kita nih prihatin. Lalu imbah kita nukar, kita bagi-bagi. Esoknya kita bagi-bagi. Ini katujuan anak-anak, kita bagi lawan anak-anak. Belajar kita seperti itu. Itu bukti nyata kita mencintai orang lain. Akhirnya, marilah kita cintai diri kita dan kita cintai jua orang lain. Apa yang kita rasa, seperti itulah harusnya kita merasakan orang lain. Orang lain sakit, kita rasakan sakit. Orang lain nyaman, kita rasakan nyaman. Jangan sampai kita handaknya nyaman sorangan, orang lain kita kada pedulikan. Jangan sampai seperti itu. Inilah kira-kira yang ulun sampaikan. Minta rela kalau ada salah, ada khilaf. Semoga semuanya yang hadir panjang umur, sehat afiat, kabul hajat, hidup berberkat, anak cucu salehin salehat, selamat dunia, selamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.